Mi preparacion awor cu el a caba, paso mañan mi ta bay viaha. Dus awor aki nos ta echt den e laatste loodjes, falta solamente e maleta pa keda cla completamente y despues nos por subi avion. Prome mi ta looking forward pa ora nos yega, ta bay tin yen prensa y mi ta kere e cos mas leuk ta pa echt por trece mi pais dilanti, mustra nan ken nos ta, nos cultura, nos calor, y mi ta kere tambe tur e outfits nan ta algo super leuk. E ta hopi mas duro cu mi a pensa cu e lo ta, pero mi por bisa bo tambe cu aunke tin biaha bo ta pensa kico mi hinca mi mes aden, toch mi por bisa e orguyo cu mi ta bay representa mi pais na un riba un plataforma asina grandi, ta pone mi sigui dilanti, ta duna mi e motivacion. Tur e personanan mi tras, tur e mensahenan cu mi ta recibiendo, e apoyo, ta echt pone mi sigui padilanti. E ta un orguyo pa bo por representa bo pais, da si bo tin e chance pa haciele, si bo trabou tambe ta permiti bo esaki, mi lo bisa bo haciele, pasobra ta algo super great, e ta un honor y ami ta super feliz cu mi por representa mi pais. Bueno, es que